Okay, schönen guten Morgen. Wir haben dann Hausaufgabe zu diskutieren. Kita ada PR yang mau dibahas. Ya, sebenarnya tadi kita sudah bahas. Saya lupa rekod. Terpaksa saya baca sebentar. Ya, okay. A2. Dürfen oder können. Entschuldigen Sie bitte. Also hier dürfen Sie nicht rauchen. Das ist verboten. You may not smoke here. It is forbidden. Oh, Verzeihung, das wusste ich nicht. Oh, sorry, I did not know that. Dan Nummer 2, kannst du gut English? Can you English well? Or can you speak English well? Naja, es geht. Well, ist ja okay. Wir können diese Wohnung nicht nehmen. We cannot take this apartment. We have no possibility to take this apartment. Sie ist doch viel zu teuer. It is way too expensive. Ja, da hast du recht. Yes, in this case, you are right. Tut mir leid, aber ich darf nicht so viel Süßes essen. Sorry, but I may not eat so many sweet stuffs. Aber warum denn? But why not? Ich mache eine Diät. I am dieting. Und gut, und jetzt A3. Müssen oder sollen. Was, schon 7 Uhr? Already 7 o'clock? What? Dann müssen wir jetzt schnell nach Hause gehen. We must go home quickly. Warum denn? Why? Unsere Eltern warten mit dem Abendessen auf uns. Our parents are waiting for us with the dinner. Nina, du sollst jetzt bitte Johannes zurückrufen. Nina, you should call Johannes back. Ya, es handelt sich hier eine Erwartung. Ini adalah expectation on somebody. Maka kita pakai should instead of müssen. Ya, sollen. Hat schon 3-mal angerufen. He called 3 times already. Ja, mache ich. Yes, I will do that. Warum muss ich immer die Küche aufräumen? Why I must always clean up or tidy up the kitchen? Nah, müssen di sini, ya müssen hier zeigt dann eine Pflicht, eine Pflicht menunjukkan satu assignment, ya atau satu duty. Du machst nie etwas, you never do anything. Das stimmt doch gar nicht. It's not true at all. Ich gehe jetzt einkaufen. I go shopping now. Soll ich Ihnen etwas mitbringen? Should I bring you something? Ya, should I bring you something along? Jadi sollen di sini dipakai untuk menanyakan kemauan orang lain. Ya, wird hier verwendet, dann den Wunsch einer anderen Person zu fragen. To ask the wish of other person. Ja, ein Sandwich mit Käse bitte. Okay, mögen oder möchte. Mögen, to like something. Suka sesuatu. Möchten artinya would like to do something or would like to have something. Möchtest du ein Glas Whisky? Would you like to have a glass of whiskey? Vielen Dank. Aber ich mag keinen Whisky, but I don't like any whiskey. Ich finde es schmeckt schrecklich. I think it tastes horrible. Wie findest du Mareike? What do you think of Mareike? Bagaimana menurut kamu Mareike? Sehr nett, very nice. Ich mag sie gern. Also saya sangat suka dia. Jetzt möchte ich am Meer in der Sonne liegen. Sekarang saya ingin berbaring di pantai di bawah matahari. Und du and you? Ich mag die Berge lieber. Saya lebih suka. Ini ya, die Berge. Die Berge, plural von der Berg. Der Berg, plural die Berge. The mountains. Okay, Nummer 4. Magst du lieber das Leben in der Stadt oder auf dem Land? Do you like preferably the life in the city or on the countryside? Apakah kamu lebih suka kehidupan di kota ataupun di pedesaan? Ich mag das Stadtleben, I like the city life, aber im Sommer möchte ich oft in der Natur sein. Tapi di Sommer saya pengen sering di alam. Da ist es auf dem Land schöner. Dalam hal ini lebih indah di daerah pedesaan. Okay, Raf macht seine Arbeit keinen Spaß mehr. Jadi pekerjaan Raf bagi dia itu tidak fun sama sekali. Dan mag seinen neuen Chef überhaupt nicht, because he dislike or he does not like his new boss at all. Möchtet ihr vor dem Essen einen Aperitif trinken? Apakah kalian ingin minum aperitif sebelum makan? Gerne, dengan senang hati. Ich möchte bitte einen Campari Orange oder Orange. Ya. Saya pengen inilah ya, Campari Orange. Für mich auch bitte. For me also. For me as well, please. Okay, good. Jadi ini yang tadi saya lupa record, maka saya bacakan sebentar. Machen wir dann weiter. A5. Das will ich können. Saya pengen bisa itu. I want to
I want to be able to do that. Ungefähr so, gitu ya. Gut, ergänzen Sie das, die Verben in Present. So, bitte schön. Finsterin. Jutta kann sehr gut Klavier spielen, aber sie muss jeden Tag üben. Ja, Jutta kann sehr gut Klavier spielen. Jutta can play piano very well, aber sie muss jeden Tag üben. But she must practice every day. Weiter? Hans und ich wollen am Freitagabend zum Tanzen gehen. Das wird lustig, denn wir können nicht gut tanzen. Ja. Hans und ich wollen am Freitagabend zum Tanzen gehen. Jadi kalau Hans und ich berarti apa ini? Ini adalah wir. Hans dan saya, berarti kami ya. Oke, wir wollen am Freitagabend zum Tanzen gehen. Kami ingin pergi dansa pada malam hari Jumat, ya. Das wird lustig. It will be funny. It will become funny. Denn wir können nicht gut tanzen because we cannot dance well. Weiter? Ich will unbedingt Weekend lernen. Das ist Abenteuer. Deshalb muss ich das studieren. Ja, ich will unbedingt fliegen lernen. I want to learn to fly. Unbedingt. No matter what. Das ist aber teuer, but it is expensive. Deshalb muss ich zuerst viel Geld verdienen. Therefore, I must earn a lot of money first. Kannst du Schatz spielen? Ja, aber nicht so gut. Ich darf wahrscheinlich nicht so schnell spielen. Ich muss länger nachdenken. Ja, okay. Kannst du Schach spielen? Can you play chess? Ja, aber nicht so gut, but not so well. Yes, but not so well. Ich darf wahrscheinlich nicht so schnell spielen. Ja, probably I may not play so quickly. Ich muss länger nachdenken. I have to consider longer. Ja, I have to ponder longer. Saya harus berpikir lebih lama. Good. Weiter? Max will im Winter einen Salsa-Kurs machen. Jetzt muss Abend noch eine Tanzpartnerin finden. Das ist schwierig, denn ist ziemlich klein und will nicht, dass das Machen größer ist als Mädchen girl, ja. Okay, gut. So, Max will im Winter einen Salsa-Kurs machen. Max itu mau ikut kursus salsa di musim dingin, ya. Jetzt muss er aber noch einen Tanzpartnerin finden. Sekarang dia harus temukan partner dansa. Das ist schwierig. That is difficult. Then er ist ziemlich klein because he is quite klein di sini bukan small ya. Klein di sini konteksnya adalah short. Dia lumayan pendek. Und er will nicht, dan dia tidak mau, dass das Mädchen größer ist als er. Größer di sini artinya bukan bigger, tapi taller. Dan dia tidak mau bahwa gadis itu lebih tinggi daripada dia. Ya, good, weiter. mit mir ins Kino gehen. Wenn aber wir können erst in einer Stunde kommen. Wir müssen noch die Küche aufräumen. Ja, wollt ihr mit mir ins Kino gehen? Apa kalian mau pergi ke bioskop sama saya? Gern, ya, ya, dengan senang hati. Aber wir können erst in einer Stunde kommen. Tetapi kami 1 jam lagi baru bisa datang. Wir müssen noch die Küche aufräumen. We still have to clean up, tidy up the kitchen. Okay? Alles klar? Alles klar. Gut, dann machen wir dann noch heute eine Wiederholung. Wiederholung von trennbaren Verben. Kita hari ini pengulangan tentang trennbare Verben, separable verbs, kata kerja yang bisa dipisahkan, ya. Oke, nah kita coba buka PDF kita ini, ya, Seite 48, halaman 48.
Sekali lagi, ini ada form buku, ada form cetaknya. Nanti saya ada cetakkan buat kalian. Ya, cuma sekarang belum ada, ya. Cuma nanti ada form cetaknya. Jadi ini ya bisa dipakai sampai B1, ya. Oke, good. Trennbare und untrennbare Verben. Jadi trennbar itu artinya separable gitu ya. Yang bisa dipisahkan. Kemudian ada lagi yang untrennbar. Untrennbar inseparable. Tidak bisa dipisahkan. Jadi ada kata kerja yang bisa dipisahkan, yang tidak bisa dipisahkan. Oke, zum Beispiel. Kita ambil kata nehmen aja lah. Nehmen artinya to take, to order, ya. Wir möchten noch Kuchen. Who still would like to have a cakes? Siapa yang masih pengen kue? Ich nehme gern noch ein Stück. I still would like to take a piece. Saya pesan satu lagi ya. Saya masih pengen pesan satu lagi, ungefähr so. Ya, satu piece lagi ya, one piece. Jadi nehmen ini biasa aja, standar ya. Kemudian ada lagi annehmen. Nah, ini an, depannya an. Kita sebut sebagai prefix, suku kata awal. Annehmen artinya adalah accept. Ya, oke. Jadi Ami, ich nehme Ihr Angebot an. Nah, kalau ada Vorsilbe, prefix itu biasa di akhir kalimat dan ditekankan. Jadi ada penekanan sedikit. Ich nehme Ihr Angebot an. Ada penekanannya, ya. I accept your offer. Saya terima penawaran Anda. Das freut mich. It pleases me. Oke, kemudian ada lagi yang, ya, perhatikan di sini nehmen. Kemudian ada annehmen. An itu biasanya bisa dipindahkan ke belakang. Kemudian ada lagi übernehmen. Ya, übernehmen artinya to take over. Mengambil alih. Dan übernehmen ini adalah nicht trennbar, tidak bisa dipisah. Jadi über di sini nggak boleh dipisah. Ya, nanti kalian lihat di sini ada yang bisa dipisah, ada yang nggak bisa dipisah. Gitu ya. Nah, ini misalnya yang trennbar. Yang bisa dipisah semua, ini yang untrennbar, yang tidak bisa dipisah. Oke, good. Jadi übernehmen, to take over, tidak bisa dipisah. Nächstes Jahr übernimmt. Jadi nggak boleh nächstes Jahr nimmt. Mein Mann, bla bla bla, über. Nggak boleh. Karena ini memang tidak bisa dipisah. Ya, you orang harus hafal lah, dia punya prefix depan apa. Atau you orang langsung hafal katanya aja. Ini übernehmen nicht trennbar, annehmen trennbar. Itu aja juga boleh ya. Nächstes Jahr übernimmt mein Vater die Firma seines Vaters. Mein Mann die Firma seines Vaters. Next year my husband takes over his father's company. Tahun depan suami saya mengambil alih perusahaan papa dia. Ungefähr so ya. Glückwunsch, congratulations. Nah, schon mal das hier. Jadi di sini ya. Ini prefixnya suku kata awal. Yang ini semuanya yang trennbar, separable. Oke. Kemudian yang ini untrennbar, inseparable. Oke, good. So, jadi saya akan baca ini ya, verbnya misalnya abholen. Saya kasih tahu artinya dan nanti Vincelin tolong ini ya buat kalimat pakai ich aja. Jadi ich pakai holt. Sebenarnya ada boleh diisi lagi tapi langsung nggak apa-apa. Holt up gitu ya. Oke, Vincelin? Pakai semua ya. Oke. Abholen, to pick up. Ya gitu ya, kita kerjasama ya. Oke, ankommen, to arrive. Kommt an. Kommt an. Aufhören, to stop. Hört auf. Hört auf. Ausgehen, to go out. Geht aus. Geht aus. Ya. Beistehen, nah beistehen ini selalu diikuti dengan datif. Ya, you orang sudah belajar ya, antworten datif, danken datif. Nah, ini beistehen bukan kata yang sering muncul.
Bukan kata yang sering muncul, jarang-jarang muncul. Cuma oke lah, toh kita udah muncul, udah keluar ini. Bystand artinya to support or to assist somebody, ya, mensupport atau mengassist, membantu seseorang. Assisted by. Ya, assisted by. Oke, einladen, to invite. Lad ein. Lädt ein. Ya, jadi ini hati-hati ya. Lädt, ada perubahan vokal ya. Lädt mich ein zum Beispiel. He invites me. Ya, good. Feststellen, ya, to determine, menentukan. Herstellen fest. Herstellen fest. Herkommen, to come from. Kommt her. Ya, ini biasanya herkommen bisa aus, bisa von. Ya, ada tambahannya lagi. Misalnya kommt aus Indonesien her, gitu ya. Dia datang dari Indonesia. Ya, sebenarnya hernya di sini nggak gitu penting sih. Kalau nggak ada juga nggak apa-apa. Misalnya kommt aus Indonesien. Dia datang dari Indonesia, sudah selesai. Cuma kadang-kadang boleh tambah her untuk penekanan. Kommt aus Indonesien her, boleh juga ya. Good, weiter. Hinfallen, to fall down. Fällt hin. Nah, ini fällt hin. Ya, ada perubahan vokal ya. Good. Weiter. Losgehen, to get going, ya, or to set off, berangkat ya. Fährt los. Ya, fährt los. Mitmachen, to participate, ikut serta. Macht mit. Nachsprechen, ya. Nachsprechen itu artinya to repeat something said. Ya, mengulangi sesuatu yang sudah dikatakan. Spricht nach. Oke, spricht nach. Und dann vorstellen, to introduce. Stellt vor. Stellt vor. Weggehen, to go away. Geht weg. Geht weg. Ya, weitermachen, to apa nih ya? To go on. Ya, melanjutkan ya. To continue doing. Macht weiter. Ya, macht weiter. Zu machen, to close. Macht zu. Macht zu. Zurückfahren, to drive back. Fährt zurück. Ja, fährt zurück. Und dann zusammenstellen, ya, to compile, menyusun. Stellt zusammen. Ya, stellt zusammen. Nah, ini yang pasti nggak boleh dipisah. Kalau depannya ada be, and, ge, mis, ver, sama cer. Ya, oke. Bezahlen, to pay. Bezahlt. Ya, bezahlt. Ya, nggak boleh pisah ya. Nggak boleh, zahlt be. Suka-suka kamu aja. Nggak boleh ya. Oke. Empfehlen, to recommend. Nah, ini ada perubahan vokal ya. Siapa si Vincent ini udah benar. Empfiehlt. E to IE. Ini E jadi IE. Good. Und dann entscheiden, to decide. Entscheidet. Masih ingat kalau belakangnya ada D atau T, maka harus tambah ET. Ya. Entscheidet. He decides. Erzählen, to tell, bercerita. Ya, erzählt. Gefallen. Gefallen artinya to be somebody's liking, gitu ya. Misalnya kalau saya bilang mobil, saya suka mobil itu. Anso, Vincent, I like the car. Gefällt. Enggak, justru terbalik. Das Auto gefällt mir. Nah, setelah gefallen selalu datif juga. Ya, selalu datif. Jadi kalau das Auto gefällt mir, ingat ya, kata gefallen tidak ada direct translation dalam bahasa Inggris. Ya, jadi das Auto gefällt mir artinya ich mag das Auto. I like the car. Saya suka mobil itu. Gitu ya. Jadi gefallen
gefällt. Gefällt oder es gefällt mir, das Auto gefällt mir. I like the car. Okay, missverstehen to misunderstand, salah mengerti. Missversteht. Ja, missversteht. Good. Verzeihen to forgive. Ya, to pardon, memaafkan. Verzeiht. Verzeiht, okay. Und dann zerstören, to destroy. Zerstört. He destroys. Oke, jadi ini kira-kira yang contoh-contoh yang separable sama yang inseparable, yang bisa dipisahkan sama yang tidak bisa dipisahkan. Oke, good. So kita lanjut ke belakang. Nah, ada lagi contoh-contoh ya. Misalnya yang unter sama yang über. Cuma unter über ini sudah sampai level B1 ya. Biasanya belum sampai level B1, kita tidak belajar unter sama über sama Nah, unter über ini nicht trennbar, untrennbar, inseparable yang tidak bisa dipisah. Oke, unter kebanyakan tidak bisa dipisah, über juga ya. Oke, coba sekali-sekali ya. Saya baca satu-satu, kasih contoh, satu pincelin, baca satu kalimat pakai R ya. Oke, untersuchen to examine, memeriksa lah gitu ya. Untersucht. Unterrichten ya. Unterrichten unterrichten artinya mengajar ya, to teach somebody. Unterrichtet. Ya, unterrichtet. Unterschreiben to sign, menandatangani. Unterschreibt. Ya, unterschreibt. Unterstützen to support. Unterstützt. Unterstützt ya. He supports. Und dann unterscheiden to differentiate, membedakan. Unterscheidet. Ya, unterscheidet. Ya, he differentiates, dia membedakan. Good. Überlegen to consider. Überlegt. Überlegt. Übernehmen to take over, mengambil alih. Übernimmt. Übernimmt. Überreden, jemanden überreden to persuade somebody, membujuk seseorang. Überredet. Ya, überredet. Und dann ini überredet. Redet ya, ingat belakangan D maka harus tambah ET. Oke, und dann jemanden überzeugen to convince somebody, meyakinkan seseorang. Überzeugt. Ya, überweisen, biasanya überweisen itu to transfer, ya, to transfer money. Geld überweisen misalnya, ya. Überweist. Überweist das Geld, he transfer the money. Überholen to overtake. AK biasanya. Jadi überholen itu biasa memotong lah, kuacia gitu ya. Überholt. Überholt. Good. Übernachten to stay overnight, bermalam ya, hekme. Übernachtet. Ya, übernachtet. Und dann überraschen, jemanden überraschen to surprise somebody, mengejutkan seseorang. Überrascht. Überrascht. Übersetzen to translate something. Übersetzt. Übersetzt. Kemudian umsteigen, ini trembah. Umsteigen artinya to change, ganti. Ganti apa? Ganti baju, bukan. Ini ganti train, ganti bus, ya, ganti kawan-kawan dan sebagainya, gitu ya. Nah, ganti pesawat juga boleh, ya. Nah, ini umsteigen biasanya kalau kita misalnya ke Singapura ya, ke Singapura kan ada naik MRT ya. MRT kan dia biasanya misalnya kita mau ke satu tempat, kadang-kadang kita harus ganti kereta. Oh, nggak usah jauh-jauh. Ganti angkot ya. Jadi kalau mau misalnya naik angkot lah ya, dari satu tempat ke tempat lain. Nggak bisa naik satu nomor.
Satu rute nggak bisa, you harus naik misalnya yang nomor 10 dulu, nanti you turun di sini, baru nanti ganti rute, ganti angkot naik yang nomor 80 misalnya ya. Ya, jadi angkot juga bisa. Saya nggak tahu angkot itu bahasa address-nya apa. Ya, jadi itu namanya umsteigen. So bitte? Umsteigen. Tremba. Ya, steigt ya. Oke, good. Umziehen artinya juga to change, cuma to change apa? To change clothes, ganti baju. Ya, zieht ya, umtauschen juga artinya to change atau to exchange lah. Ya. Kalau apa bahasa Indonesia-nya? Tukar gitu ya, menukar. Biasanya tukar barang, uamiknya. Misalnya saya beli iPhone. iPhone-nya rusak. iPhone 12 ya. Rusak. Nah, saya pergi ke toko lagi, saya umtauschen iPhone yang nggak rusak. Itu namanya umtauschen. Wah, ya tukaran ya. Tukaran barang yang sama. Barangnya sama, cuman tukar mungkin satu rusak, satu yang baru yang nggak rusak ya. Ya, tausch Good. Ini agak susah ya. Ini dia punya Vokabeln, dia punya vocabulary agak susah karena ini sudah sampai level B1. Wie gesagt. Jadi kalau you rasa agak susah sedikit, itu das ist ja ganz normal. Itu sangat normal sekali. Ya, ini sudah sampai B1. Oke, alles klar, Vincelin? Alles klar. Und jetzt Hausaufgabe für dich. Ada PR buat kamu, hubungan. Nah, you harus tentukan di sini trennbar oder untrennbar, separable or inseparable. Bisa dipisah atau nggak bisa dipisah. Ya, dan you tulis kalimat di sini, misalnya trennbar. Ya, fährt ab. Nah, nanti entscheiden apa? Gitu ya, dan seterusnya. Oke, good. Coba you baca satu-satu. Abfahren, to depart, weiter, entscheiden, to decide, gelaufen, to run away, herkommen, to come from, erzählen, to tell, missverstehen, to misunderstand, aufstehen, to wake up or to stand up. gefallen. Gefallen tadi ini ya tidak ada direct translation ya, cuma oke lah. To be somebody's liking, menjadi kesukaan seseorang. Einladen, to invite somebody. Abstellen. Nah, abstellen banyak artinya. Ya, cuma saya yang pakai yang paling umum ya. Abstellen yang paling umum itu artinya to turn off. To turn off what? To turn off some phone, to turn off electricity, gitu ya. To turn off gas, ya, dan seterusnya. To listen. To listen, to lock. Vermuten, to assume. Zerstören, to destroy. Weitergehen, to keep going. Terus pergi ya. Mitspielen, to play along. Ikut bermain. Begrüßen, to greet or to salute somebody. Empfehlen, to recommend. Yeah, to drive back. Ankommen, to arrive. Oke, jadi tentukan, entscheidet euch, tentukan mana yang trennbar, separable, mana yang untrennbar, inseparable. Kemudian buat dalam kalimat juga, cuma dia semua pakai R, so itu. Ya, misalnya saya bantu satu lah ya. Entscheiden ini trennbar oder nicht trennbar. Vincelin? Untrennbar, tidak bisa pisah, tak bisa belakangnya and, nggak ada. Jadi ini entscheiden. Sudah, gitu aja. Dan seterusnya, ya. Oke, good. Ein Tag im Leben von Frau Fleißig. A day in the life of Mrs. Fleißig. Satu hari dalam kehidupan Nyonya Rajin, ya.
Oke, misalnya ini ya. 6:30 weckt sie die Kinder auf. Ya, jemanden aufwecken itu to wake somebody up, membangunkan seseorang. Jadi ini pas ya, masukkan ke sini. Oke, coba baca satu-satu lagi. Saya kasih artinya. Aufräumen. Aufräumen itu to clean up or to tidy up. Kita bahasa Indonesia beres-beres lah, so singki ya. Vorbereiten. Vorbereiten, to prepare. Ausmachen. Ya, ausmachen juga banyak artinya. Cuma ini artinya ada to turn off di sini ya. In this case, ada to turn off. Einkaufen. Einkaufen to shop. Essen. Essen to eat. Schreiben. Schreiben to write. Einschlafen. Einschlafen to fall asleep. Ketiduran. Fahren. Fahren to go or to drive bisa. Anfangen. Anfangen. Nah, di sini anfangen ada mid-nya. Ada pasangan pakai mid ya. Ya, anfangen artinya to begin with, to start with something. Helfen. Helfen to help. Kochen. Kochen to cook. Abholen. Abholen to pick up, to pick something up, to pick somebody up. Anrufen. Anrufen to call somebody by phone, telepon seseorang. Aufführen. Okay, aufhören to stop. Bringen. Bringen to bring. Liegen. Liegen to lie, berbaring ya, berbaring di posisi horizontal. Versehen. Fernsehen to watch TV. Waschen. Abwaschen di sini biasa sering pakai abwaschen Geschirr. Geschirr abwaschen artinya to wash up dishes. Ya, mencuci piring lah gitu ya. Das Geschirr abwaschen to wash up the dishes. Ya, good. Jadi silakan cari mana yang cocok, masukkan ke dalam kalimat. Oke, Undan. Ya, that's it. Ini lumayan susah. Ya, bagi untuk level kalian lumayan susah lah. Ya, kalau untuk level yang A2 itu B1 sih gampang sekali. Oke, alles klar? Alles klar. Good. Das ist alles für heute. Itu saja untuk pengulangan hari ini. Jadi hari ini kita ulang ini ya, trennbare, Verben, dan silakan kerja latihannya. Ya, soalnya selesai kita besok bahas. Jadi kita besok bahas ini sama karena saya belum terpikir besok mau ulang apa. Saya pikir-pikir dulu. Mungkin ya, mungkin kita akan ulang ini possessive article. Ya, possessive article. Es besteht dann eine große Möglichkeit, dass wir dann morgen possessive article wiederholen. Kita besok ulang possessive article, aber keine Ahnung, tapi belum pasti sih. Besok kita lihat lah. Besok kan hari Jumat. Iya. Ja. Okay, alles klar, Kinselin? Alles klar. Gut, Dankeschön, das war's für heute. Wir sehen uns dann morgen wieder. Dankeschön und tschüss. Tschüss. Tschüss.